Welcome back to the coloring channel. Today we are going to coloring garbage truck. Garbage truck atau truk sampah. Truk sampah adalah truk yang dirancang khusus untuk mengumpulkan sampah kota dan mengangkutnya ke fasilitas pengolahan sampah seperti tempat pembuangan sampah, pusat daur ulang, dan stasiun pemindahan. Let's jump into the coloring session. First of all, let's apply this color. It's green. It's yellow. It's black. It's blue. It's brown. Thank you for watching. Bye-bye.